Itu namanya burung apa itu guys? Wah, si burung cari sarang kalau kayak gitu guys. Waduh, itu nyabutin burungnya siapa itu guys? Wah, kok dia mati ya ke situ? Oh, itu burung imut-imut guys. Waduh, itu namanya burung apa itu guys? Wah, kok bisa main bola-voli kayak gitu guys? Guys, coba lihat itu guys. Wow, ada baby onyet. Imut banget itu. Waduh, suka sekali panjat-panjat pohon. Wow, coba lihat itu guys. Burung elang itu bisa memecahkan janang telur itu apa enggak guys? Wow, oh akanya kayak gitu ya guys. Oh, ternyata bisa guys. Wah, cerdas juga kamu. Wow, kreatif banget orang ini guys. Waduh. Itu bikin burung dari tempurung kelapa guys. Waduh,